At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno paragina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Ma'am! Wan, umayak dito opisina yun itong bigat. Okay! Bye, Ma'am! Nay, sino man nandiyan kinasaritam, Pipita? Di sekretariat yung Marapait Agency kamutaw. Ha? Anya man timbagana? Ag-report ako ko namin sa opisina itong bigat. Ay, sigurado. Ay, banda ka manan. Ang dalakit di manan barong amaw. Tumpa! Gusto ka kamutaw. Una akong ka. Talaga nga damanan pangisurkan na kanya kakatulong. Talaga ka di? Asan ka ama umay ti dayta a klase ti trabaho? Saan kamuto? Agingga anapigsa akpay. Kat kabailakpay tag trabaho. Ay, ala, awanan ti mabalin pay. Di mo kumabaybay anti bagim a. Tay tinao di nagkatulungam kat imres ti bagim. Kimutong ka. Sanak lang amin unay ang makapangpangan idi kamutaw. Suwaki mo to nga. Mayat itan ti pandangan mo. Ay, mayat. Mayatan ta na imas dagiti kaburas anateng apak-pak butek itinal daw. Talaga na imas dagiti nating tayo ditoy. Awan dagiti makasabidong nga aramaten may. Pasig nga organiko pa aganagan, Diyos usarin tayo. Wala ka mo to. Katay dati pang daydayawan da kadagitin natin tayo. Hello, ante. Kumusta kayo dito Hawaii? Nakaawag kayo man? Gaputata kayat ko agatagin dita Pilipinas. Tapno ito nagawit ha, tadandanin di pa nag-retire ko iti trabaho. Kat masang patakton nga usaran. Anya ti kayat yung agatangan, antay. Close van ko ma. Kat sika tipos kag ama pantugumatang. Kaipatulod ko di pangkatang. Ha? Anya ti pang usaran nyo iti close man, antay? Kayat kunto ti ang negosyo. Kat isunto ti usaran. Ay, mayat dayta ka na panunod ante. Anamungak. Dukas ta. Kayat mo asika tipos kag amapan. Kumita iti magatang a close van. Ay, wanante. Wandanag. Sakti makaam mo, pumili kan gumatang ti usaran nyo alugan ng agnegosyaw. Agyaman na kanakan. Sige, inkanto nga rot ang kanpas. Tayawag mo to kanyak numano ti balor ka. Okay? Wanante. Bye. Ano di ko nang kamuto? At katulong man ni Pepita. Wen. Ay, talaga, adi mauma. Kaputa isot paborito na trabaho sa katulong. Kasmat ka data. Saan tamat ama umang ang gargarte? Kas tamat ka ni Pepita. Saan namat akauma ti trabaho na? Numasawa. Kay, saan ko na kaya ngagkatulong? Ah, Oh, napay man ngagkataw ka. Ano yung nakakatkatawa din baga? kaputa, agil ilusyon ka. Ti saan apolo sa ama pasama. Talaga, tagibasitin na ka, boy. Kasanot ko ma, ama asawam ni Pepita. E din to ta, di mo mat maiba kasi, I love you, King Kwana. Kaputi sobra, akin na nervyoso. Urayam, may bagak to. Awan dat amukon. Sursulom ka din, nga awatan nga aglakis kan abaro. Ay, daki palubos. Asawa ito ni Pipita. Saan ka pumampanaw itong bigat katada papanak? Agbantay ka dito'y balay. Anya. Katno plano kasak ko mati mangibagay ti dayta. Taada importante papanakin ton bigat. Mas importante ti papanak. Sa dino ay ti papanam. Inak ijay Marapait Agency. Ta makipinirma ak ti kontrata iti umay akatulong ta. Ay, itantan mo pa ilang ti mapan. Ay, saan na mabalin? Tama nga nagpauyo jay umay akatulong ta. Sika, ti mangitantan pa ilang iti kulam apapanam. Una, ngam importante ba ti papanam? Sa dino nga min ay ti papanam? Inak agkambas iti lugan apag negosyo ta.
Anya? Gumatang ka itilugan? Kadto adamit kay Van alugan ta. Close ban na pangiluganan kadagiti produkto ti ikan baskaw. Taglakotan to kadagiti natdatag. Anya? Ay, salot ka. Tila mapampanunot mo. Kasano nga agnegosyo ta itinatnatang idinto ta mga opisina. Kasi kamot ti mangbambantay iti tiyanggi ta. Ay saneng, ibagak ti pudno ngam di may warwaras Anya apod no, Naryo? Kinagpayso na ni Antililing tagpatpagatag itilugan a close ban. Anya? Sana itad ka natakas ta ka day? Ay saan? No di kat kukwa na. Ngam sakla ang timapan mang kambas kan gumatang tao. Tainton ag-retire. Agawid ton dito Pilipinas ta umayag negosyo. Anya? Ngam, mabayag pa'y sa ag-retire ni Antililing. Pagparangan tantulatan ako kwata di close ban. Tapag negosyo tantupay laang bakit. Ay, kinapangas manan day ta pampanunutan, Naryo. Ika ka di mabaen amang ibaganto kadagiti kaaruba. Ako kwam ti close ban ngayon kagatangan. Idinto ta kukwam ti ikit mo. Oh, apay kumamabainak. Edin to tadi dan tumat ammo ako ko ng tililing. Oh. Kasano nga rudan no sumangpot to ng tililing aber? Ay di ka madanagan bakit? Barang makaornong tanton ti igatang ta itikas jay tumat alugan. Tauray isunto ti ta kini ang tililing. Ay, narigat dayta Naryo. Saan mo abilangan ti di mo pa'y naigaman a kwarta? Anya kalaya, may anak kadilatta amang diskarte. Kat kaamam tulatan dagiti bibig mo, may papan itigatang to alugan. Kumusta tinapanam, Pipita? Nalpasan, ti pan nakipinirma kiti kontrata, kamu to. Kaanong tong radamang rugi ka? Untun bigat. Anya? Untong bigatan? Jesus, di mo ka di mabaling itantan? Iti anya ko maaga po nga itantan ko pa ilaan nga, iti ipapan ko pa nagtrabaho. Di agaw ting tayo pala ang kada po, boy. Saanin ka mo to? Tanay, sigsigaan na ka dagiti amaw. O di aguray da. Saan ama baleng? Tana ipasigurado ko, ipapan ko ija intun bigat. Hala, no di mo kahit ti paigawi din agad. Intun maminsan lang aro din. Wine, inton malpas ti kontrata. Tauray siyak taon ti mangsagot iti panagawting tayo kada pupaw. Adda ka di matla na kambas mo alugan, Naryo. Ay, wala sakpay. Adda sa neng. Mano, ti bayad na. Akurang amay sa abilyon. Agraman komisyon. Anya? Ay, sus. Ngayon naman kaya. Ay wala. Siyempre, karaman di komisyon mo na. Kan saan mo't asigunda madong. Iso anangina da dialogan. Saan tagayam ang makagata? No, data ko mati agampisyon iti daya alugan. Ay wala. Taawan ti kasjay akaado ti kwartata. Agam. Ibagatan tulatan abagita kadagiti tattao. Uray, tadi damat ammo nga kukuha ng tililing da dialogan. Kinapangas day tang ibagbagam. Nga kalaya. Kayat ko apagmulagatan ta dagiti tattao. Tay data ti kabaknangan iti dayto ya purok. Pangas kalata namin pinsa. Anya, nakurang amay sa amilyon, dinakanpas mo alugan, Naryo. Unantay, kat adda ka ti kasta kaado ti kwartayo. Ada, agpabiro ka kati ayakad katigatag alugan. No alangan ti igatag ko. Ay, nasayat nga ron, no kasta antay. Hakat manumat nga iti komisyon mo. Ay, awan antay. Alangan nga komisyon at pailaang mat kada kayo. Pwede tuta awan mat sabsabali kada tayo. Kasta kati. Ipatulod kong tungarodan no may alawas sa igatang mo, Naryo. Ay, wala antay. Saan yung una bay bayagan? Ta mga no adda sa bali, amang gatang iti deja nakambas ko. Okay. Ipatulod kong tungarodan iti kapiitan na panawan, Naryo. Sing-singput kay ti papanama. Ti mo baybayan ti bagay. Ti salon at mau. Di mo liwaan ti mga niti oras iti panangan. Aginanaka oray ado trabaho. Apaw?
Awan, kamuto. Di nakpakadanagan. Apo, unay kamat amang bilbilin ng kinipipita kamuto. Ha? Nakarkaro ka pa yung ama, amang bilbilin ikaanak niyan. Ay, saan mo kakti mo po, boy? Kagat mo, taulitag nagating baga ba, ha? Surdo ka talaga. Anya kayo na ya. Agsinong ba't kayo mananako na? Kabuta no, bilbilinin na ka ni kabuto. Kasla asawa na kamat din. Anya? Kaya ata, may kamatlaangan, Pipita. Kaputa nga aldaw, tinagtutulagan tayo pa nagrugik iti trabaho, madam. Agyaman na, ta linaglagip mo, daydi atulag ta. Aguray ka, ta ayapap ti asawa, tapno mamamumutin. Nario! Nario, may kaman! Kapit lang! Palpalasak! Darasang! Unay kat abayag mo nga agsuksukatan, aya. Milyonaryo ko lang. Tabak nang ta. Adot kwartata, sanay. Ha? Andan sa mo, pangpangastoy. Asawa ni madam. Nay, sino mo't na ito'y kasla impasikik abigao, ti kakutong na, sanay. Sus, inuyaw nakpay. Iso ni Pipita, di katulong ta. Adya! Iso, tinakapinirmam, iti kontrata, di marapait agency. Uwan? Ay, babae, di nakmankit kitaan na kasta. Nauray krasdak. Ha, saan ka tayo? Ha? Anya? Alasar. Anya mo tay? Saan kayo akrasar? Apay nga ro dakit kitaan na kakasta, oh, aber? Ay, una tay talaang mo't ang makasango kayo, sar. Yung nakaaton din na isaw yung. Pasensyakan iti asawak, Pipita. Talaga alabid, day ta lalaki. Nakamaymayat arubirubad, ti subsub na. Owen nga rod. Ay! Anya ti kunam, ulitan man pepita. Ay, kunak, sir. Talaga, mananao kayo. Ay, kahit ko asawan, mayat ti mo siya. Kas kailan nakatilmon, iti mikropono. Nagpipintas mananda kitinatang amula tayo ti garden ni Pipita. Owen ka mo to. Nabunbun si tiday ka pasat. Ngam itiday ka banda. Kat aga ti bulong ta. Ne, anya ko maarason naggango ti bulong da. Sige, antaman kita. Sigaratan ti mangkita ka mo to. Ta ilipas kut asukayan amin ti puon dagiti mula ta. Alawin, rami dong ngarudan. Saklatan ti mangkita. Iti kong kunam magang gango apos iti kanatingan ta. Eh, Naparan ka mo to. Sigurado, amadis mayaraki di. Nung makita na, dagiti magangon abulong, kadagiti mo lami. Eh, di na mo, asin nabugak iti tinunaw ko a komersyal ng abuno. Eh, saan ba? Kunak nyo ad alumang to. Ay, sus, nagpasulat mo. Salot na napupoy. Diyan mo na siguro kat saan ko nga mo. Sinibugan na laki di ti komersyal nga po na dagitoy. Ha, pumuraw. Pumuraw ti bulong kan iti ponda. Aha, nyay naksat Tudas nilay. Kapilita na magango na. Ha, makita na. Kung takmanon ni ti daytoy ng narami na. Una yun natapok dito yung balayo, madam. Nabayagan na sana dadaldalusan. Nagraman na kiti sarming titawa nakataptapaw. Kanayon ngamin abisi ak Pipita. Iso anjak nasangsangot tinang dalos. Kanimot sir mo, adulat tamat ti customer na iti tiyangkimi. Talaga general cleaning ti pamay ako na, madam. Katinton makadalusak dito yung unag. Isarunok taon ti mapan agdalus di tarwar. Uray iti arubayan kat nakaad adun aruot, Pipita. Sumot lang nga adto ti lamok ang nagdadakal, madam. No saan anadalos nga mayen ti pag naudan.
Paggugustaw dagiti lamok a pagitlugan. Isungarod apalalo ti gagar ko idin nga umay ka tapno dumalusan ti balay mi. Madam, adda close van mo ta nagsardang di karubayan. O may samot agi deliver. Ha? Madam, limot sarja dim saan? Isugaya mo jay dimtang. Napanggimatang itilugan, pipita. Apaw! Sir! Nagpintas ti ginatang ya close pa na. Kukayo ka di tayo, sir? Ay, siyempre! Bagi mi, tasak tigim matang, oh. Manungay tayo, sir? Nakurang amay sa amilyawn. Anya? Oh, nanginamot kaya ma. Ay, wala. Gaputa brand new, pipita. Kas makita mo, nakasil sila, oh. Talaga nga adot kwartayo, sir. Ay, wala, pipita. Tadi ka mangala, ti katulong menos saan kami amat nang. Una, di kay makagatang itikastoy kang ninatilugan no saan kayo abak nang. Posto ka, pipita. Naryo, anya dayta inukod mo akalding asim mangpat? Nangalaam iti dayta. Ginatangkaw kini pare Wilmer. Dahito itay nabangag akalding na. Ay, di mo ko na nakayat mo ti agtaraken iti kaldeng. Mairapin mo nga ta, idinto ta addamot bambantayam at ang gita. Saan ko atarak nan dahito akalding bakal? No di kat isonto ti mapadara enton pablisanta jelugan ta. Anya? Kat no, nabayag matan anablesan jay second hand alugan ta. Anya ka na ya? Di close ban aginatang ko ti kayat ko asawan. Isok ti pablisanta. Anya? Kat no, lugan ta ko nagtumat namin. Lugan tan di ginatang ko. Di may bagbaga. Ti ure asino man alugan ni Antilileng dayay. No di mo kahit nga aga pala. Ay, pangas ka talaga, Naryo! Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya ti ko nam, Naryo? Data ti mang pables, day pinagatang kan ka ti ikit mo alugan na? Di mo ibagbaga alugan ni Antilileng dayay. Lugan ta dayay, taadda dito yung panay. Iso adata, timang pabindisyon, kat ti ginatang ko kalding, ti mapadara. Oo na yan, ang kinalastog mo. Di ka madanagan. Mabayag pa'y ni Antilileng asumangpat dito'y Pilipinas. Iso mabalinta nga ibaga alugan ta, day a close ban a ginatang ko. Kasano nga rodan no sumangpot ni ante, kat alaan na jay lugan. Anyan to nga rod, ipambar mo kadagiti tao. Nagkapsot kan bakit? Nalawa ti bakrang a pangalaan ti rason ako nada. Di bagak tulat tangin lako takin ni ante da dialogan. Anya? Awan. Isu nga di mo ibagbaga a kwarta ni Antilileng tinaigatang iti da dialogan. No agdamag king ka. Ibagamlat ta alugan ta. Takastan ti padpadamag ka. Pepita, inted ka din king kanisaneng ti pakichendam? Oo, sir. Intid na itay, sakbay arimwar. Mano, tinted na? 5,000, sir. Kana ibusin dagiti daduma kang runaan na masapsapol iti kusina. Sige. Aday ta. Nayunak, iti 3,000. Tagatangam to dagito'y anakalista, ta. Nay, ang rekado mo't dagitoy, sir. Wan. Rekado, ti mapartinto akalding ang mapadara, iti panakabindisyon, tilugan may. Ay, kaanon to ka day, sir? Enton bigatin. Ay, bukas ta. At tanto umay apade dito'y balay inton bigat, sir? Awan ti apamok. Iso a pastor, ti umay tulatan mang bindisyon, itilugan may. Kat enton malpas, ti panakabindisyon na. Agsasango tayo na mangan. Diyay to kalding, ti pagsasangwan tayo. Jesus, sawanan. Talaga, anar sa akin ng tibulong, dagiti mulam eh.
Jesus, salbag. Madya talaga. Di panang sibog ko, iti rinunaw ko nga abono. Babay. Abay. Apay amul-muling lingam. Dagiti matmatayin amulata. E puta, pasayangan na. Nagbubunas ini dagito eh. Basol mo! Nakapampanunutam asinibugan iti narunaw a komersyal nga abono. Ha? Namuray no kasta ko ma? No saan nga adunay tirinunaw mo nga insibog? Sinibugan pa dagiti bulungda? Anya nga, nakset! Iso nga doon. Kasa tao mat gayam ama overdose ti mula. Wen ngam no organiko aganagan awan overdose na. Kaya ayon na pa ikidya no adu ti maited aganagan na. Daktun maulit ag sibog. Iti tinunaw a komersyal nga abono kamuto. Talaga asaanan. Tano ulitin pa'y ibagaking ka. Ikisay ko itibingay mo winutangdan mo. Ha? Mawatam. Di ka man agin lalay. Hello, Auntie Liling. Imbag man ta, mawag kayo. Abay, ururayam ka ditiyawag ko, kanakan. Ay, uwaw, nanday. Sabag. Pasublik di ingatang ko itikal tay. Ada ka di napatag nga ibaga. Ta ururayam tiyawag ko, Dario. Ay, kwa. Adante, ta plano kapabendisyonan di ginatang ko alugan nyo, inton bega? Okay, anya ti basapot. Gumatang at kumamot lang iti padaraan, nantay. Uray, kalding lang ko man. Sige, magipatulod ang katag ko si di katag mo iti kaldi. Ah, agyaman na katay. Andan nun sukat yung katanggaw. Magdadak to pa yan ititid mo, hindi magbindisyon iti lugan ko, Nari. Ay, ay wanante, kat aduyo timang taed tapno nagasat tumot laang gilugang yaw. Wang. Sige, ikanto nga rodan i-withdraw. Di itid ko nga ikatag. Ay wanante. Ayos, solve ba lang, tagay ba lang. Nakapanaw amin dagiti may asang ili tayo naryo. Ah, podno tayo tabagat. Kat nanayunan manan dagiti mga apal kadata. Kung kunada, abumakbak ng talata. Ay katagpay sumat. Kat makita mo dagiti tao. Oh, adan baro alugan ta apag negosyo. Pangas ka talaga. Saan ta alugan dayjay? Ta kukwamat ni ikit mo aliling. Anyakan, no adda iti poder ta kat lugan ta. Santula lugan ni Auntie Liling no addamat iti poder na. Oh, mawatang. Ha? Si kaman laangan ti makamok. Ay, laglagi pom daytoy bakit ha? Di mo ibagbaga kinipipita a kwarta ni Auntie Liling tinaigatang kiti daytoy alugan na. Tapno ibagam, ang mga no marobirob ko tasob-sob mo. Buboy, mapandan. Baliwan ta amulaan. Dagiti nakset. Anateng ta. Ang kamuto. Saan-san a patatas kan umbok ti imulat ah. Kanya nga rin di kahit mga imulat ha. Mulaan talangan iti sa bali ah. Nya ko ma. Sabay, mabalin mo ti sili kas kada nya pa di ta. Ta dapay mo lang ti data abon-abon ti sili. Inyo kasta, isungarudan na ti imulat ah. Sige, napipialatan. Nguntay nakset. Si kanto, ba't kami tilar aramay dem. Sayang ti bandog, sayang ti gastos. Oh! Ang damat laang nabati jintad ni Ante aginastos may apanang bless itilugan na. Mayat manan ti agi bangkay ta. Dami nakisarita kanya alakay itay agdaldalusak di karubayan. Anya timbagana, Pepita? Kunana sir, ingkay kano alaan ti pagabang da kada kayo. Naimbag kano kada kayo, ta ada pangiluganan nyo. Anya tinagan jay lakay anak kasarita? Lakay Sibyo. Ay, wag! Isaw, ti may sa kadagiti kataluna. Ay, hay, sir, jaklaim pagarap. At damay gayam daga, pataltalon nyo. Ay, wawawan! Maknang kami, Pepita. Adot sa ni Kwame. Nalawat na kami.
Kasta ka di, sir? Naryo? Milyonaryo ko nam, taadot kwartata bakit? Ano aguray ka. Ngay masidag ka kada kami kinipipita? Gapo, tasaan niya. Aguray ka bakit Sakbay nga agsao ka, kat baunat pa'y ni Pepeta. Anya ti pangibaunan nyo kanyak, Sir Naryaw. Among milyaw. Ay, salbag! Masapol a kompletuam, Pepeta. Anya pa di husto tinagan nyo, sir? Milyo, timpanagan kanyak day di apong ko abagay. Ngam edi nagsakitak, pinabunyagan nak abalbali ko day di mamang. Iso nasurdungan tinagan ko a milyo, tinagan a Naryaw. Anya? Mabalin ka day ama ulit ama bunyagan ti may saat tao, sir? Ay, mabalin amin. Tayo di mo na anabunyagan na kat itidakkel asimbaan. Ngam iti may kadwan, iti basit asimbaan, tinakabunyaga kon. Anya? Nagimas ka din si impanada aginatang ni Pepeta baka. Ay, dapat hatong Diyos ka. Talaga, anaimas ti panag-aramid ti empanada da Beatrice ken Puting. Aguray ka man. Di mo iyaw awan ti saritaan ta. Apay nga ibagbagam kinipipita nga adot dagata. Agpaiso mat, nga da papaabangan ta daga. Taimbaga pa yun nila kay Sibyo, nga inak man alaan ti abang na natang kung sama. Ay, saan ta ako kwa jay abangan nila kay Sibyo? Ta ako kwa niikit mo nga liling. Nga adda ijay haway. Mawatam. Tabusis mo. Muna'y pigpigsan, ta mga numang nagna ka na Pepeta. Saan na amang ngag? Taadda nang ibaunat ken kwa na. Nya ka na yan, nakababay mo't numangag na, tagpaiso. Dayta. Pangas ka ngamin. Ibagamkit din adagata, jay abangan nila kay Sibyo. Idinto ta, kukwa, tiikit mo. Anya ka na ayasan eh. Saan mo't nga amo ni Pepeta, kung dagay ti tattao adaga ni Antiday dyan. Tasak mo't ti mapan agpapangapak. Sobra, ti kinapangas mo. Ibagam ako kuwam, ti di mo mo't bagay. Salbag ka. Anya ti kunam, Pepeta? Nalawa pa'y ti daga dagiti among? Kamutaw. Atagayang papaabangan da ataga? Ay, kat milyonaryo dang ruda. Uy, talaga milyonaryo ti amok alalaki. Nay, napay, sa nakaraman ti asawa na? Tilaang amok alalaki. Tati kumpleto anagan na kat milyonaryo. Anya? Ay, Kastamot la dagiti duat nagan na kaslakin ni Timothy James. Maria Magdalena. ala ano, isut na kan ti amo malalaki ti milyonaryo akit, anya nga ron. Ti pagsayatan na akit. Nagunod na mo't dayta ngagpaiso iti kina milyonaryo na. Wala, kamutaw. Nga maguri ka man. May sabalik man ti saritaan. Nasayat na mo't laking ka? Kawan, nagsayaat naman. Iso nga awan ti pagdanagam kanya, kamutaw. Ala, nasayaat nga raw. Nung nasayaat, dagiti natumpo nga mga amom ita, Pepeta. Pepeta, kuyugan nakman ngagsingir ka dagiti abang da. Ni ama sibyo ka dila ang tingkay alanti abang na, amang. Aywan, ta isumat lang tinangibaga, ngagbayad ay. Ay, wait, sa di mo ti lugar da ka, day? Ijay sityo sa Agustin. Umay ka, tapno makita mo't ti ado amula nila kay Sibyo. Ado pa itimula na aparya. Apaw! Ay, umayak to nga rod, sir. Tapno makapasyarak man. Sapsapaam to ti sumangpat inton manap. Tapay. Kaputay kuyog ko ni Pepeta nga agsingir ijay sityo sa Agustin. Apay ngamin nga ikuyog mo pay laang. Idinto ta adayo day di asityo. Awan nga rod kasarsaritak ngagbiyahe, iso nga itugot ko. Amumat, anala ka aklang may tugtuglep no awan kasarsaritak. Alawan, itugot mo lahat ang arudan. Tama nga no, maituglap ka ngagpaiso ngagmaneho at madisgrasya. Naiwan gayam, anya ti kayat mo adawatak kinina kay Sibyo. Tumawat kan tuman ti bungat rambutanda. Ay, awan ka noon, naibusang. Anya?
Ay tulat nga ro dun native amanok na ti dawatam. Napiste ka no, ti manok da, kat may salaang ka no, tinabate. Diyan laangan mangukop. Kaya isun tulatan Ay, wala nga mangukop da dyan. Dawatam to pa yan, pati itlog na. Kan iraman mo to pa yan, jay baki, nagukupan na, tapno kompleto. Unay ka mata na dumawat. Panunutom mo't ati tawatam. Anya nga ro? No dumawat ka matlaangan, lubos-lubos mo na. Kasla no dumawat akti mula alaya ni Mari Lagreng. Saan lang nga tibagas na tidawatag? Nanyabay nga raw. Iraman ko pa yan no pati bulong kan ungkay na. Tamayat lata pang Ricardo iti malingtang nga ikan. Anya, kayat mo asawan no dumawat ka tinaya kat gabutam? Wan, kasta ter aramida no dumawat Ay sos, nakaro ka matgaya madumawat siya neng. Imbag no padawatan da kan tupay, no kasta, ti aramid mo. Man nga ro ti mapidwak madawatan. Una, tabag-utam mat no dumawat ka. Bakit? Di da kanton padawatan, no kasta't aramid mo. Sayatin yung ikarga, dagiti kinaban, nga irik itilugan ka. Di tup-tupak, ang mga madadaal, ha? Sir! Apaw! Nagadugayam ti daw-dawatin niyo mat nga abang ti dagayam. Apaw, adda amin na klase, aglalaaw, adda pa'y natnataw. Wan, Pepita, nga puta kumporme, dagiti may mulmula, iti dagame. Iso nga adumat a klase, iti abang da. Dagami amin, daytoy, Pipina. Agana jay, dagami daytoy. Unay kat alawanan, sir. Talaga ang milyonaryo kayo Ay, babawan. Ubingak pa'y laang. Milyonaryo akon, Pipita. Naryo. Timpanagan kanyak, day di mamangkan, day di apong ko abagay. Nag-asat gayam tinagan ang milyo sir. Ngam, saan nga amin nga agnagan ti milyo kat nagasad na, Pipita. Tajay taga kabangibang apurok kat milyo mat tinagan na. E dinto ta, nariyamo tinagan ti asawa na. Anya? Ay, wan. Ngam, saan damat abak nang. Iso na laang nga nagtungpong tinagan da. Milyo nariya. Jak impagaraw. Nakalawlawa gayam ti dagayaw. Iso nga, adumot ti abang nga naisangput may. Ay, kuha. Isalbagan na rin. Nagpalastog manin ako na. Adto ti na isangput mi asaba, madam. Kan nagadaw anatang. Sinako-sako ti bagas ti kamutay. Kan dadumabay. Ginagara naman ng ti asawak, tinagdawat no kasta. Abang kanumot amin lagi ti na itudkin ko na, madam. Sa dinong nga rin ti ayan na ita. Dapay lang ija bodega. Sige nga rin, inak man danunan. Ay, sige, madam. Unay at kinalastuhon ta asawa. Ipagpaganakit din kinipipita. Adagami dyan na panan na pinaabangan. Idinto ta, kukuha mo tiikit na. Ay, pangas talaga. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Dapat nyo ka nagmula. Awan na't merinda ta. Awan. Sa anak mo ta nagbalon. Kan awan mo't na iran nang may nagsursor. Nagawid ta, tayo ta mangilaban. Ay, wala ka mo to. May mayat pa Ay, biyag. Tiag mulmula ka. Narigat. Yaman na nga ron. May sumat tigasat. Ay ko na nga ron, nagan-anos ka nya nga ron. Masapor nga gagat talat Wala. Ngayong ko na damat, nga awan selbit gagat. Nyo awan bakit? Sika Salbag ka. Katuray ma. Dumteng tulat ta. Aso, sana dumteng. Nuno di mo maibagat agat mo. Ureda pa nagkursyonada ti babae king ka. Kat di mo tumauray nga isot mangibagat tirik na na. Nagadungam mom. Adda kuman nubiam. Nakaarem ka kuman. Gapitilaing mga agsaw. Ngam. Adula amin nga mom. Sige. Agad akitin. Mabisina ko tayo.
naikat akinaangin mo na riyo. Naimbaga manan, ako kwa ta jay nalawa adaga ti ikit mo. Di ka padanagan. Saan mat nga mo ni Pepita? Kanda kiti manalo ni ti Deja Adaga. Kan siyak ti ahente, idi magatang Deja Adaga. Kat siyak ti sigod nga administrator. Kat, gaputa si kati na isigod nga administrator, ibagbagam matan adagata. Ay, natural Dagata. Tagpapaabang ako. Oh. Sigurado nga no sumangpat nga antililing kat maibabain talakit dinaryo gaputi panangipang pangas mo kadagiti tattao asa nagkwata dagiti sanikwa ni ikit mo. Relax niya ka na bakit? Awan pagtanagam. Siyak ti makam mo. Sige, makamu ka. Awan ngam ulita ka. Kaya mumlaang ti bibig mo maipanggap kadagiti na italag asanikwa kada tani ante. Nakita, naloom aminan dagiti saba iti kamalay. Santay lakit di amak makan amin dagiti. Tanagataw, kan uri dagiti kamtay. Grossing dan sapayan. Ay, no kasta agat masapul ang may karga amin itilugan dagiti ay Pepita. Ay, kasta ka di sir. Sige, kainak nga ro doon ikarga. Ano, guray ka. Ay, wan. Ano nga duwata ti mapan Pepita. Ala sir, no umayak. Asino pa nga iti tao diti balayaw? Kan, asino nga iti mga bantay iti tiyanggiyaw? Ay, wan gaya man niya. Sige. Mabati ka lang tangarudan. Saklatan, di ba ba? Apay nga awan tay close ban anasang petak Pepita. Ay, inaramat ni sir. Napan iti palingke, madam. Di ba mo simangpat? Anya ti napan na inubra ijay palengke. Napan na impaangkat dagiti saba ken kamutay, madam. Kanay, naluumdan. Agtubo pa yan dagiti kamutay. Kastagayan. Ngam, saba kadilaang tinapan na impaangkat, Pepita. Saan madam? Tay nala na pa nga ro dagiti kamutay. Isumat ti pagbilbilibak iti asawak, Pepita. Auray no ada pang pangas na, kat saan amabain ama panaglako. Nagaduntumot nga men dagiti sanikwayaw, madam. Iso perme ama kumikong kayaw. Nagbalin amin na kwarta. Tinapan min nalay di kini Pepita. At naman nawadwad para gastos me. Nanti liling. Sa tiyo awag Gilaw, antay. Kumusta kayon, kaanakan? Ay, kaasti apo ka. Nasaya at latan, antay. Ay, praise the Lord, no kasta. Wad gayam, napan mo ka din inala di abang ta, ini San Agustin? Ay, wanantay. Intad amin na ni Ama Sibyo. Ti abang na. Ilakog, ti ibang ko. Agkwentatan to itong sumagputak ni ta Pilipinas. Agramad ti abang, ti apartment ko. Wanantay. Awan pagdanagan nyo. Sige nga rudan, kaanakan. Dahil lang, di bagag. Bye! Bye, ante. Salbag. Kanyang imbang ko. Awan pa'y pulos na ibangkok abayad ti abang. Ay na, yan ay tuyan kasanoitan. Adan sa nalipatan ng ibaga. Hello, ante. Ay, pasensya ka. Ay, si Kagaya, Manang Rose eh. Apay ngay mawag ka. Anya? Ito dyan ti upayo, iti apartment. Ay, uwan Manang. Sige, Manang. Gumayak to dita. Inton bigat. Okay, bye, Manang. Saktes. Kwarta Manang. Mano amin tinaglakwam na riyo. Ay, di mong damagan. Tasigurado amarigatan ka amang bilang. Naglastog ka. Apay, milyones aya tinaglakwap. Tamno marigatan nak amang bilang. Saan na milyones? Ngamdandani pasig amin asinsilyo. Weno barya timbayad na. So ako nakamarigatan ka amang bilang. Anya? Ay, wun kaya. Imawag ni Manang Rose itay. Kat anya ti imbaga na. Agbayad na kanon ti upa da iti apartment. Isuda ka di amin nga agup upa? Wawan.
Iso nga, income to kinipipita inton pekat. Apay nga isurot mo manan ni Pipita. Anya kan aya baga, tapno amuna nga dapay apartment. Anya? Apartment ko na? Hoy, Naryo, agreeing ka man, iti pa nakailibay mo? Saan tang apartment dayjay? Kukwa ni Antim Aliling. Relax. No, ti makaammo nga apartment ni Auntie Liling dayjay. Tay di magatang, adan ni Auntie Jaway. Sa pinangitalkan na, ti pa nakagatang dayjay nga apartment. Iso nga awan pagdanagan sikat. Iso nga ipadamag mo matan nga apartment ta. Mga ano ko ma? Ay, sobra una yan ti kinaangin mo. Kasla alipugpog no sikat agsaaw. Salbag ka mang. Nakarumat unay pangiladawam kanyak daytan. Mangirurumang ka. Naangin ka una yan, Naryo. Adot dadaulam iti kasta nga aramid mo. Shh! Tapos pa, mamagdak ni Pipita. Ay na, dayta. Mabuteng ka nga adda makangag iti saritaan ta. Taadda kalkalubang nga aramid mo. Ay, Naryo aya. Kaano nga tang agpatingga ti kinaangin mo? Tupay, nasibuga mo nagiti mula ta. Ewan na, sakpay. Napalalo ti banog ko. Nakasakit ti sikat ko. Talaga akas na tinumakay. Nadaras ngagsakit ti sikat na kan bagbagi na. Ha? Sumatang ka man kamuto. Sa anak pa alakay. Kan kunada, ano ang laang tinumaklakay? Kastaya. Ngimala. Tanda na pagsaritaan day ta. Sumurot ka, iti pa na. Sa din nga. Ili. Tanda ka maangay Farmer's Day itangal daw. May ka? Nuwad na mabalin mayawid. Di umayak. Ha? Ngam na awan. Ay, sulumlat na. Mabalin nga da. Sigon iti makay kasat. Nawatan. Ang nakadidag iti aktibidad ti Farmer's Day. Kamu to? Aduh, umuna. Ada kan short demonstration ti organic farming. Akang runaan ngitan tandudo ita. Ti ahinsya ti agrikultura. Inton malpas. May saruno adagos ti pasalip. Iti kinadaklan ti bunga tinateng. Anya bunga tinateng mabalin amay salip. Kamu to? Mabalin ti karabasa. Tabungaw, pariya, tarong, ganda dumapay. Ay, sakto. Mabaling nga rin nga i-contest mo di bungat karabasam ka mo to. Takas la karamba, ti kadakkel mo. Talagang isalip ko Agraman di kadakkel na bungat tabungaw ko. Numalpas to ti kinuntesan ti bungat natin. Anyan to ti sumaraw na programa da. Siyempre, maisaro ti awarding. Apakay tampukan ti pan nakapilin to ti most outstanding farmer of the year. Ketinton malpas. Ay ket. Agdadayata ito na. Anya, adan ton makandal pa ti programa. Katagda! Ay, susan, umayak ka rin dyan. Makandaytan. Duwatan ti mapan. Day, talat paglay nga. Wow! Pipita, isardeng mo pa ilang taglaba. Tanda pa pananta. Papanan tayo, sir? Intag singer iti bayad ti upa when no amang iti apartment may. Anya? Adda pa'y apartment yaw, sir? Ada! Wow! Adu pa'y gayam ti Jack Ammo akinabaknang yo sir. Ada manumot nga'y ari daw ti papaabangan yung nga apartment. Walo, Pipita. Anya? Ay, dakkel nga ron day tang apartment yo. Ano kasta, sir? Ay talaga adaggal, Pipita. Iso nga ayaban ka tapno makita mo ti apartment may. Sige, umayak na ron, sir. Kaya't ko makita mo ti apartment yo. Kamu to? Talaga asikan ti sigurado mga abak. Iti pinadakkelan ti bungat natin. Pagkunamag. Kaputa di karabasam ti makita akadadakkelan. Kadagupan ti amin ana i-display iti namisaan. Wan nga pa iso ay, awan nga tanti sa bali pa nga may mangisalip kadag iti bungat nating da. Panagkunakit awanin. Isun akamba mo. Sikan ti mga abak. Nih. Awan gayam. Aguri ka man. Anya ti premyo ti mga abak. Sorpresa ka no.
Dakkan nga tatigong kunana at yung mga apat kamot. Mabali na kasta, iso nga guray ta. Baring na siya nagpaiso ti mga abak. Wow! Nagdakkel gayam ti papaabangan yung apartment yun, sir. Wan, Pipita. Hanggang puta, nagagat kami ti asawa. Aywan gayam, dumagas tayo ti palengke. Makichindakan iti abastong tayo. Wanangam. Saan pa yung niintod ni madam ti pakichindak, sir? Awan problema. Dahito'y pa lang na senior ta ti pangalaang. Sige, sir. Aywan gayam, gumatang kantuman ti lalat ti baka. Taramidan tayo kalyente. Naimas na jay kat, apulutan. Ay, awan na, sir. Aguray kayo. Aw, Akin inom kayo kadi iti arak, sir? sa paminsan laang, no kailiw ko laang ti uminaw. Ni kamuto mat daytoy. Hello, kamuto? Hello, Pipita. Kumusta kan? Ay, nasaya at laangot dito'y balay dagito'y amok. Super baknang da. Anya ti kuram? Super pak nang dagiti amo? Kasta nga kwenso ka mo to. Nakaad-ado ti sa nikwada. Agura ka. Sa dino ti ayan mo? Apa yan nagringgur kita? Adda kami kan pupoy diti ili. Imatindar kami iti Farmer's Day. Iso maglaang anaringgur di tayan mo. Wan, numaguri ka. Ha? Unam a super pak nang dagiti amo. Di dala nga ato nga ruti daw. Saan pa ay? Dahil di pa ila starting salary atit ito da. Oho, naimod da nga ron da. Tayta di nabak na nga kuram. Ay, di daman lang nga ato ti daw. Barang ano yung ato dan tumatlaan ka mo to? No, adda asida. No na asida di pala ko may naramid da. Iso adi mo namnamaan, anayunan na pa ti sweldo, Pipita. Anyan ka mo to? Nagima sa taga ti arakam, naglalo no, da pulutan na kalyente yakas doy. Wala, nabartot kayo. Sumrag kayo na iti kwartuyo, tayong kainan na. Nabartot kayo, niti kaadot na ilum yung arak. May anak lang, Pepita. Kanyang naipukaw ti kayat ko mangagdag iti sinalba ka karoa. Ano iti kaya ito may pukaw, sir? Tingga ba? Diyan kayo! Akaruba! Amuyo ka na eh! Asa kami ni kabaknangan iti daytoy apurok! Ay, sus, apa. Apay nga yakas tamot ton ti pukpukaw yun, sir. Di yun san amo ti sarsaritaan niyo. Unay na barta ka, Pepita? Kat amok ti bagbagak. Agpaiso ata kami iti kabaknangan iti daytoy apurok. Naangin mo't gayam day ti amok no nakainom. Ay, Pepita. Sir, Apaya, kumput ka. Dito lang sa ala. ay, kukuanin, sir. Anya ako ah. Ibagam no, anya ako ah. Naangin namin. Anya, alangin. Dito ta saan mat ngagkot-kote, dagiti bulong ah. Sumrag kayo, sir. Naangin. Ay, kunak tumat, adi nakpastrakan. Taado pa'y ti kayat kung ay pukaw ita, tanabarta ka kon. Anya? Tarasak laang nga mausawan. No agpukpuk kawak no nabarta ka. Ay, anya nga rodmanan nga iti kayat yung ay pukaw, sir. Da kayo! Akal ruba! Ha? Ay, sos. Rumwar! Tinaturan! Agpipinatay tayo! Dalayin nyo ah! Ay, sos, sir. Agkarkarit kayo mo tayo. Saan ana saya at tikasta nga ramid dyan? Ay, payanak lang, Pepita! Unangam ang mga maisagmak kayo laang, sir. So, di ko man karitin dagiti kaaruba yaw. Di nakpakadanagan, Pepita. Kabalak, alabanan nila!
Lalo dagiti ang nanaan iti dayjay abaset abalay. Kayang-kaya akabilan ti padre ti pamilya na abalay. Anya? Ay, sir, maditi kasta. Ti agkaruba, agsinakit. Saan kit di nga agpipinalas to, gud no agkikinarate. Ay, Pablito! Rumwar ka! No talaga natulad ka! Ha? Sos. Ay, saan kayo ang agkarit akasta, sir? Umay kayo, taasibayan kayo. Tinakuyutan, bebeta! Ibatan na! Di ka nga ron agkarit, asar. Ay na, mati mo, gayam na mabartag kayo. Karitan nyo amin na karuba yun. Mati. Umay kayo, sir. Tinakuyutan ko na! Nay, apay na idurungan, sir. Sige. Nakpagpausawa ni Pablito. Sige, ditakal! Ay, sos. Ala, nay, umur mong agpasok. Kapan ka no iti balay ta Pablito akaruba na. Sir! Agsublay kayo! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Hello, Pipita. Apay nga mawag ka? Ay na madam, mag-awit kayon! Apay, anya tinapasamak dita balay? Ni sir! Nagbartag! Kat! Hindi nakaroon di bartag na akarkaritin na mo ta nagiti kaaruba yaw! Anya? Apay ngamin nga iminumanin iti arak. Nagpagatang iti lalat ti baka, itay napan kami di palingkay, madam. Pinaluknang ko. Kay inaramid ko akalintay. Isumutan ti pinulutan na. Sumutla ang anaimasan naman ng tiaginaw. Damot gayam na ima sa pulutan na. Sa dinungar itan tayan na Pipita. Matanagan na karot, madam. Tarim maot iti balay damang Pablito. Anya? Ay, delikado no kasta. Naglalukot. Nabartag pa eh. Siguro di mawag akadagos kada kayo, madam. Mag-awit kayo pa ilaan. Kada kayo di mapan mga nawag ni sir. Sige, Pipita. Tagawid ako. Siyak tinangabak, pupoy. Awan pimada di kasla karamba. Wino kasla malabi di kadakkel na bungat karabasa. Sigurado, asi ka pa yung team awardan, amos outstanding farmer of the year. Sapay kumata kasta. Agrambak tanto, no siyak ti may kanti pamadayaw. Apo, tama na. Kanya nga tati premium, mo to. Ay, diyan ka mo Mamuan tanto itong madamdama. Naimbagtada kayo, madam. Oh my God. Intada nunan na sir mo itirim mautan na abalay. Uwan, madam. Sige, hintay mo arudan. Tulong! Wala natin na! Madam! Ni sir! Iso dyan na painda, identigate! Nari, anya tinapasama kagkag ka. Talaga, nadagsa na. Apo, talaga jackpot mo kamuto. Sa water pump, intinda premium. Oray siya ka. Nakajakpat ka mag. Tas ka tinakaalat may isang electric knapsack sprayer at pinarapol da. Apo, maadyan ti dumar ay iti farmer's day. Talaga mo tamayat. Makisari kang tumanan inton maminsan na tawin. Wen, tanaragsak ti mga abak. Kan adupay ti maadalta. Nakaturugon ni sir. Inak to kasarita ni Pablito. Yak mapalabas ti panangkabil na iti asawa. Nga, madam. Ni sir, tinapan kimarit kan remaut. Santo ti pagpagaan yaw. Intun makari eh. Muapay ngamin nga uminumanin iti ar. Ay, madam. Talaga ka di akas jay ni sir no makainaw? Uwan, Pipita. Ano, adda masabat na. Karitan na amin. Ay, saan lang nga day ta tinadlaw ko iti asawa yung madam? Anya pa'y nga rod, Pipita. Naangin pa'y. Kaslalay pugpaw di kapigsa ti kaangin na no mabartay. Anya? Kuan madam, impugpugkaw na. Ada kayo kano ti kabaknangan iti daytoy apuraw. Anya? Las
lastog na pay. Analawa ka no ti dagayaw. Agraman ti apartment apapaabangan yaw kanjay kabarbaro man nalugan yaw. Unay, imbagak mat adi na ipangas tagi dyan. Impalpalastog na nga rod madam. Iso ako naangin gayam ti asawa yaw numabar. Tandigad ng takamoto. Padasan taman ti water pump a premium. Sikapay lang ti mapan dapapanak. Sa dito, umayak mo no padaya ti papanam. Saan? No di kitinak pa ikwadro ko tinawat ko certificate ko. Tay sabi kung tumuta iti diding tapos madut makakita. Nga. Oh. Ay, kinapangas di takamoto. Madi. Di mo ituloy nga ipakwadro ti certificum. Saan na kinapangas? Kaya't ko ang makita da, tabarang ma-inspirar da, kituladan dak. Kanya? Oh, si Kaman. Man-mano, ti makapadakkel, iti kasya kadakkel na abungat karabasa. Oh, no kabaula, di kat kabaulaan ti daduma. Nagsakit yung nakabila mo ko. Day, tati, magkagkanan mo. Ah, Tumot nagkarit-karit, amom na makainom ka. salbag, nabarta ka, katjak amo, tinararamid ko. Kasano, no napatay na ka ni Pablito. Yak paikat nabalo ko man, adi narabang. Ay, isak lang ko, daya Pablito. Data, ti kabaknangan ito yung purok tayo. Sa kinabkabil na akaslawbeng. Ay, jak mapalabas na ito, isa rin. Adalaang adumakkel, tiluma itinagbaotan nyo kini Pablito, no agdemanda ka. Isa abay amon, da siyak tulatan ni mapan makisarita kan kwa na. Anya, ay saka na mabalin. Siyak, ti makirin nisot, iti dayjay nga ayaw. Denggan na, no kayat mo tinasayaan. Ngam no di nakdenggan, ay kat makamukan iti biyag mo. Dayta, naisabit kunti kwadraw. Kamoto! Bayak man! Lukat mo latan, sana nakatrang ka dayta. Kanya ayaw tayo ramidam Insabit ko ito na ikwadro a certificate ko. Apo, nagpintas man ti panakay kwadro na. Aguri ka man. Awan ka ti malagip mo Ano ko marita? Aday bagam idi kanya. Kat naimula iti panunot ko. Isong imaya. Ni, anya tin na isasakid na naimulay ti utak mo. Enjak malagipon ta mo timbagbagak. Delikado. Dahil tanti sinyalis. Ano makaikat? Ha? Managlilipat ka. Ay, pupoy, rogyanak man ay. Makaraman ka kanya kat no, di kag sardang. Ibaga mo, no nirayta. Kunamidi, ano si ka, ti may sa kadagiti makaawat iti pamadayaw when no siya tipiko. Kat, agrambak ka, ag-blow out ka. Unmat, jak malipatan ngam. Talaga di mo nalipatan din yung imbaga ka. Wala, pulos, ajak malipatan. Isulat ta, ti panunot ko, aging gay ka. Nya? Wen, naman kayam. Oh. At dala ko kalding orlat. Saklatan ti mapanmang tawar. Di mapan ka. Kaya nangarti kweta. Ay, di ka pa ikot nagbuhi na san. Sika timang baya, DJ, kung ko na makalding. Kasi kamot ti mapan tumawar ako nam. Hanya, sikat ya ag-blow out. Ngam sakmat ti gumatang iti mapalte. Ay, wag na uy. Teko namon, di ka pa nag-buenas, dulce. Ano san tanto latan, no anya ti maidasar ko pang malumanta. Isunton ti pagrambak ta. Andan ni sa dino nga ta tinagkapan na. Pipita, sumrak ka din ni Mamo ay opisina. Uwan sir. Ngam di magas nga imo na iti ayan damang pablitaw. Tama pa na kano kasarita. Anya, kunak mat asak ti makisarita ken kuana. Kalabayamon. Tamagag tulatan no anya tinagsaritaan da. Una sir. Sige nga Rodan. Inakituloy ti agdalos sir. Ay mabit lang Pipita. Addanasken apadalusakin ka. Anya sir? Ka man padigusan jay motorsiklo. Taptapo ka. Anya? Pati pa nagpadigos iti lugan.
trabaho pa yun, sir? Di mo't all around ka. Wala, sir. Agat no kasta, saan kan nga reklamo? In kan padigusan di motorsiklo. Itay laang inuwar kumanan. Taadumat tilugan may agasawa. Angin man. Ay, so, sir. Pumigsaman hunti angin. Sige, sir. Inak na ron padigusan ti motorsiklo yan. Nay, naangin ka no? Naguri ka man. Saan mo't ngagkut-kut dagiti bulong? Ang mga nusak ti magbagana anaangin. Tanaminduan anangag ko. Ti panangibagana anaangin nga uray no sa alay. Hello, Saneng. Imbag tayo mawag ka. Una ni Pepeta asakbay asimrek ka dito opisina yaw. Timmagas ka kano, iti balay da pablitaw. Wen, kinasarita, kaputi pa ng kabel na king kaidi na minsan ngal daw. Nay, payasi ka, tinakisarita king kuana. Siyak kuma, tinang kumpronta king kuana. Diyak kayat nga aga pa kayo. Iso asya kung tinapan nakisarita kini Pablito. Imbagam ka day, nga isak lang ka. Saan? Nudikat imbaga anasakit unay tinagam mo iti panangkabil na king ka. Anya nga rin ti kunana. Saan na kumaanaramid kin katikas jay, no di ka napanrimmaot, iti balayda. Iso nga kunana, nga no agdemanda ka, agad, idemanda na kakanumad. Anya? Wen, iso nga tapno awanan ti gulo, kat agpinakawan kay tulatan kini Pablito. Ay, jak mapakawan. No, di mo mapakawan, agad saan nakakanumad ang mapakawan? Siya, tinadihado. Iso atumokno sa dilangit ti gurak, iti dayja pablitaw. Ala, no di mo mapakawan ang katawan mabali. Ang addapay na ibaga na kanya ni Pablito. Anya pa itim bagana? Una na asakaan na kanon, jay insalda na kan ka motorsiklo na. Anya, kat nakabaybayagan asinalda aking kuana dayjay. Uray tawanan tinaglabas, kat kayat naman asakaanan. Naglukon. Numuna tayo pangpangas ko kadagiti amigo aginatang ko dayjay anak ang ingina a motor. Takabarbaro una, edi sinaldaak dayjay iday. Day, tagat ngamin. Nakaturturod ka amang ipangpangas kadagiti di mo matkukwa. Anya? Tagi, mas yung arak ang ginatang mga kamuto. Kasta sumamit, iti tartaraudin na, alitok. Di mo unay. Tama nga nung babartek ka. Di mo't unay takalyente. Ang damok na agas, mabaladan kamuto. Sungawan pa na nagab. Nauray no, makaadok tagpulutan iti kalyente alalat sinuang. Tanya ti amom nga agas. Pagsimutan ti asin. Aklumat ti pangirus-rus mo, iti rusok na. Ha? Sigurado, bumaba dagos ti kinan na. Anya? Ay, agpaisaw? Awen, no kahit mapadasan, timbaga, kat agawa am ti agpulutan ti kalyente. Tapno, mabaladan ka, kat sakto ti mga gasking ka. Saan na akinarnap? No di kat dayjay alalaki ti imbaon ni Pablito ngay may nang saka iti motor na. Anya? Apay, sinaldaan ni Sir dayjay ang motorsiklo, madam? Wen, Pipita. Dandanin do atawan nga adda iti puder ti asawa. Anya? Ay, kunak man no, agpay-pay so aginatang ni Sir dayjay ang motorsiklo. Imbaga na mo't iday. Ginatang na. Saan kumapay ang napanunod ni Pablito asinaka? No, di da nagkontra kini Sir mo. Ay, talaga nga adda nga rod paangin ni Sir. Di mo ibagbagat kastakin kwa na no kasangsangaw. Tama nga no, kagura na ka. Ay, saus, madam. Namidduan ang naibagakin kwa na ti kasjay. Anya? Hello, ante. Kaawag kayo man. Wan, nakayat ko ngay pagkamukan ka. Gas asikas mo kung nagiti papeles ko para hindi pa nagkawid ko dito Pilipinas. Anya? Di mo tinton agritar kayon aya, di pa nagawid yun dito'y Pilipinas. Early retirement, timpag na. Isaan ako na sumsumra kiti trabaho.
Anya? Naglukong? Anya naglukon nga ipagpagam. Sino tinaloko? Ante, ti manager yo. Ta imanugot. Itinasapa pa nag-retire yo. Sana naloko ti manager ko. Naasi ko na kiti tapi nalubusan na kun nag-retire. Isong agawid ako dito Pilipinas. Ay, delikado. Dati delikado ako dam. Ado, ti hold upper dito yung Pilipinas, ante. Kat ang mga apagdapaw yung tupay lang iti airport, kat mahold up kayong. Ay saan? Awan pagdanagam. Tamok ti agad na dog tiyahian. Salpag. Mabuking at kasama tanong kasta. Hello, Naryo. Dengdenggan na ka di pailaang. Wag nantay. Doon sumangputak dita Pilipinas. Kaya't ko nga agpadaya tayo adagos. Anyan day? Wan. Isa bumirog kan tuman iti magata nga baboy kan baka. Mano ababoy ti kayat yung to apartyan tayo antay. Uray ito laang no dadakal. Kan bumirog ka man iti nalugmag abaga. Tanam imas mo lang ti karne na nukwakan. Adamok nga gilaklakon te. Kan nalakapay ng amang diyo kayat. Kayat ko. Tapay ko madyan kayat nga Kayat ko pa'y kiti no nababati presyo na. Talaga nalakadagi jay. Kasla presyo agawid ti bayad na lang te. Apa na nakangay. Hindi to ta nakangin-ngina ti bagay ta. Kaputa kasla agsarok ti langana. Nakutaw. Anya? Ay, kay tinakot nga ba ka maparti? Tanapait ti karnena. Mumirog kamot tay nalukmag. Wala nga nangina tayo dyan tay. Sana balya nangina. Tagwartak matipangkatag mo. Uwan na tay. Ngam di yung baybayagan nga ipatulot ti paggatang tayo. Adakan kan ti panggatang mo kadagiti kuna ka maparti. Anya? Ba't naawan pa'y matimpatulod yun tay? Nawan pa'y ngagpaiso. Ti pagalami ti gatang mo kat ti bayad dagiti naglakwam iti pagapapag tayo ti daga. Anya? Ape anaklat kay ti pag-ak. At itan ti kwarta kiti pangko. Tagunak matidikan ka nga ipangkum amin ang bayad ti apang ti daga. Mauwanan tay. Masurot. Tiko na yo. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Tilo ko po, boy. Nasobra naman ang kiminom. Nay, dayta. Sipod intuggal na ti sipit na iti lamisaan. Ha? Di pa'y nakaring. Nini. Nakaringan ng apayakas lang masaksakan. Apay po, boy. Nanyat mapaspasamak kang ka. Tuitan ko, nakasakit. Sigurado, nagbulad ang kanluko. Talaga ba ti? Anday ko. Kung nagtumot kaming king ka, adi mo palalwan, ti agpulutan, iti kaliente. Kas kamot la, mawanaran. Kanya nga ganahan mo ma? Asin ka mo ito. Pasimutan na kita asin pagkasakit. Asin lang. Sana masapol ti suka. Laya, winuan niya. Late takot. Sige, mabit lang. Inak mangalay ti asin. Alam to pa hindi aklo. Kaso ti pangirosyos mo ti ruso ko. Ito yung mangkinan. Kasi na ba ito? Saan nga rin nga aklo Mangalak mo din iti darat kan siminto. Naryo. Itamang pa'y asinangom ti arak. Kaputa, maburi-burak saling. Abda parikot mo. Dakal. Anya ti problema? Ibagam ta duwata amang solbar. Imawag niyan tay.
Kat ko na, ngay pagpagnanan ti papeles na, asumangpat iti Pilipinas. Anyan. Anya? Apay nga ron ama problemaan ka. Rumbang laang nga agragsak ka. Tamakitam tumanan tinaayat. Kan managtulong nga ikit mo. Maproblema anak nga ron. Sigurado nga oditan nak no sumangpay. Anya? Kunana, nagpadayain ton sumangpay. Anya nga ron ti kayat na ama parte. Baka, kan baboy. Ipatulod na ti may gatang. Ita nga ron ti parikot. Saan? Pangalaang nga ron ti gatang mo kadagiti ko na ama partin to inton sumangpa. Mga alaak ka no, itinaurnong abayad ti abang ti dagana. Kaat apay nga ron nga ang problema ka. Andiin ka, mangi-withdraw iti kwarta ni ikit mo iti bangko. Dakkel itan ti kwarta na ta. Dagdago sumat nga ila kuno kwa dagiti abang na. Dahita nga ron ti problema kita. Awa ti may withdraw. Anya? Tapay? Gaputa awan polos simbangkok abayad ti abang. Anya? Nang ipanong nga ron ka dagiti naglaklakwam iti abang iti daga. Wow. Nagasgastosa pinagpaspasikat ko. Ano? Salbag ka! Kasano ang nagastos mo? Wow. Inumi kadagiti gagayam ko. Kaya naminsan pa ay no. Naisuro ta kiti palutan. Kat naaba ka kiti singin tamel. Anya? Salbag ka! Anday ko. Apay nga tinungpanak. Gaputa ma-high blood akan ka! Di agtumar ka iti para high blood nga agas. Ang mga no maatake ka. Diyak kaya ti agtarakan no agbalin kanto abaldadaw. Ayop ka! Sikat ipagbalin na kita baldado! Urayan na! Traya ko, delikado. Ay! Ay! Apo, delikado na ito eh. Anya nga taapay ti saan ko anagatang. Ay, itaot man gayam ti listaan ngayon to ni madam. Ha? Ay! What? Daytoy kukod ti baka ng baga ni sa. Iso ti jak pa'y nagatang. Ay, ni madam mo tayo mauawag. Nangatat ibagana. Hello, madam! Pipita, saan ka na gumatang iti kukod ti baka, paborito ni sir mo? Anya? Apay nga madam. Dinto ta, dayjay ma, tinyunay-unay itay ni sar. Kaputa jak kayat, nga ilaom mo inton malang. Anya? Nay, apay madam? Nagapa kayo kadiki ni sar? Pang-urag, apawan na sumangbat. Nukas na, manaw dito pala iyaw? Wag, tayang intarenak. Anya? Ay, nagbutan ka na kayo ni sar, madam? Kinabutang na, itinig gamak at 2x2. Iso ha nagtaray-taray. Anya? Saan na nasakit ti tiyan ko kamuto? Kaslajak patsin ah. At ipanagsimot mo iti asin. Ken panagusar iti aklaw, apa nangirus-rus ko di tarusok mo ket nasukal di panagbelad mo. Wen, iso ti surkal na kamuto. Mayat, ang damot kayo amom. Isumot lagay man na palalo ti panagsidam ita iti kalyente. Taamom ti sukal na. Wen kamuto. Iso saan anak kadandanag ti mabaladan. Ay, naguri ka. Saan man na dayta? Ay, awan mabalin. Nagbaladan ka. Saan mo ngamain? Nagrawat ka iti kalyente. Anya? Pepita, napan ang titigri nga asawak. Tajakmat na sangpatan. Ay, jak amaw, tinagturungan na sa. Tadi namot imbaga itay pimanaw. Ang sakbay arin muar, damot imawag kin ko na itay. Di na ka din na ibaga no kasino dya imawag. Saan, sir? Ngam nagdardarasan arin muar, itay nakapagsarita da. Iti day dyan imawag kin ko na. Nanay, sino nga ta dahil dya nga imawag kin ko na? Nga maguray ka. Awan ka di tinaibagbaga na king ka sa balay? Ada, sir? Anya, tinaibaga na king ka. Saan kayo kano nga ilakam iti pangmalam? Anya? Unsa? Imbaga na adi kay ilaklak amain. Iso pinakansel naman ti pagpagatang yo ako kud ti baka.
Nagloko na siya, Nay. Ay, masaludsod ko man, sir. Apay, anya nga minti nagapaan niyo kan ni madam? Di na yung baga, Pepita? San, sir? Di na naibaga, gaputa nagdardaras mo't itayo na rin mo, Ada ka di rantana amang ibaga, tinagapaan na kanya? Kuna naman, nga ibaganan tao inton sumangpad, sir. Anya? Ay, saan amapalin, amamon na kinapangas ko. Sir, apay, naikulin kayo magtay. Ay, kwa. Adala ang simiplot iti panonod ko, Pepita. Aguray ka man. Sir? Kayat mo, nagbakasyon ni Jay Bugyasan, ta palubusan ka. Pagbakasyon ng daksa? Ay, wala. No kayat mo, tapno makarelax ka tao. Anya? No kayat mo, inkairubwatan dagiti arwatam nagbakasyon. Ay, kayat ko tiagbakasyon, sir. Kuma, dua kayo kan madam amang palubos kanya. Ay, saan na naskan, Pepita? Saklat tanti mang palubos king ka. Ikan kapay iti pagplitim nga apan kan sumangpay. Hagyaman nak, sir. Sige, inak nga ro dun irubwat dagiti arwatan. Orayok pa'y ani madam. Sakbay apo manawa. Pumoy! Woo! Pumoy! Apay ka mo ito. Anya ti ibagam. Takas taon ni ti apuram nga masinig. Wano, dagdagan nak ngayon ta na di kardin ta. Inton bigatan, ti parang ituloy ta. Iti trabaho tayo jay. Anya, saan ta na mapan, kasta? Kaputa kahit kung agluro ta iti agkakaimas amerienda kan masida. Para inton malam. Apay, birthday ka manan. Idin tutawan sa apay makatawan na di pa nag-birthday. Ay saan? At daya mo tag-birthday ti mamindoy ti makataon. Ulaw. Anya nga tiraso nga gluto tayo kaya kamarienda kan nakaimas amasida. Gapo tagbakasyon ni Pepita, imawag gitay. Anya? Iso nga isa ganaan ta ti sasangpod na. Agrambak tayo iti panagbakasyon na. Mayata, ay nga maguray ka. Asin yung garitiag kasto. Gapo ta duata met, agayem na, di agud duata iti magastos, damay sweldom, damay kwartam. Anya? Wala. Ngam si kamat laeng, tagay ayat kinipipita. Apa nga iraman dak ng gasto. Win at mga kantumot iti maluto o saan? Iso makipaggastos ka mo ta. Una yan, aggastosak manay. Kahit mo timangan, ngam di mo kahit aggastaos, kasta? Ay maditi kasta po boy. Sige mandangan. Manong nga roti i-share ko. Ang tagkarangan dito sa ngaribo. Kanya, naga dyan. Agkakaimas nga roti sa ganat ha. Anya ka na ya. Sana na, mangtad ka man dito sa ngaribo. Ay sus, mairarit at unay, iti pagpagap. No. Iso jakayatan ka mo to. Inaktulatan agmerienda, iti tiyangginig, Liza. Ha? Wan, saan ko magastos ti 150 pesos? No saklat agmerienda. Uray inom at timay sa alitro at soft drinks Naggalas ti ugalim. Di mo kaya ti makishare ngam nagpartak ka no libre? Siyempre sa bala sa ritaanan no libre. No kasta ti ugalim, ibagak to kinipipita. Alaksidon na ka nagayam. Ay saan na? Nakayulaang ti matalag ko una agayam. Sa kalpasan na, laksidon na kagayam. Saan miya kahit ti gayam, adi na ammo ti makibagay. Kabalagan. Makishare ako. Saan kumamata sa ngaribo Sige. Di tala, gubog di tapuso mo, titid mo. No, mangtid ka iti 20 pesos sa tanong saklatan. Isunto mo lang ti kanam. Saan ba ta? 20 pesos lang, tumaytid ko si Kaman. Manong nga rod? Sikat ti mangiba ka. Mangtid aklatan ti talo gasot. Ngalawanin. Iso no iso. No, dahi tatag, taod di tapusom. Ngayon, pasarto mo lang ti talo gasot ti kanam ha? Nairabot nga tan ni Pepita dagit itugot ng arwatan na iti panagbakasyon na. Ha? Inak man kitaan, tadagdaga ka mapana. Tadi pa'y simang pati asawa. Tarigatan, numamon ni Pepita, ti kinapangaskaw. Nay, kanti lili. Isumanan da ito yung mawawag. Wapo, kanya nga tamanan ti bagana. Hello, one day. Onya, adamit langan na pero
Pero kamagatangan na baka kan baboy, kanakan. Kwa, ante. Ay, nasalmag ka. Kanya nga tatibag. Hello, Naryo. Dangdangan na ka di. Nante. Apay garot adi mo sumpatan di sa lutsud ko. Nga po ta, Jack pa'y nakabiraw. Adya, apay gay. Katno na kadado di ba kakas ka na baboy dita? Awan, agpaiso nga ado ante. Nga manmano, dagiti mayat pa'y lang aglakaw. Ikarigatam ti bumiro. Agawid akong dita Pilipinas, indon maminsan ang tao. Anya, talaga asumangpot kayo, nanday? Wan, kanakan. Apay, saan ka mamati? Saan man nante? Sige, agbiro kak tumaran, barang adanton matungpungak, kamayat nga aglakoy ti baka kada baboy, antay. Apay nga ta, Jack, maawagan ni mata. Napanan na nga ta. Jack, mo't nga rod kayata nila ang sarti mang palubos kan lang at bakasyon. Pepita, nakarubot ka magaya man? Awan sir! Itaypay ang nakarubatak Kanya pa'y lang arutir urayam. Munto yung tabag mo, tay tulod kan, di pagurayam itibos ngagturong ijay bugyasan. Ay, madamdaman sir. Apa yung madamdama pa'y lang, umay kan. Wala naman. Pananti ado angem, sige umay kan. Rumuar kan dito yung balay, Pepita, umay kan. Ala, mabit lang sir. Di na guyudin nga ruwar. Tarsam tibag na. Apay nga min nga puranda. Katkayat ko kumapit nagpakada kan ni madam. Di ka kadi makauawat iti sao. Siya akong timang ibaga kinisaning. Ay, sir. Ni madam. Adan. Maipakadak mo't laangan kan kwa na ti panagbakasyon kaw. Salbag nakabaybayag kan tumat kaming. Ay, nasangputan na kan, ti asawak. Apay akas na diyo kayat na masangputan dak ti asawa yu sir. Pipita. Apay nga dabit-bit mo ba? Ay, madam. Pagbakasyonan na kanon ni sir. Anya? Ako, masyanak gamin king kuha na bakit. Tasipod anday ti poderta ni Pepita, kat di pa'y nagbakbakasyon ni lugar da. Madam. Kasta unay aragsak ko, itay ibagan ni sir nga agbakasyon na. Ay, saan ka palubusan, Pipita? Makita ang Pepita. Di nakakayat apalubusan ti asawak. Nakabaybayag kan tumat gamin nga gunguray. Madam, no didak palubusan, awan mabalin ko. Sa bagay, ni mo nga minsar, ti mangipapilit nga bakasyon na. Kaputa adakal kaluban ti asawak, adi na kayat amamuang Pipita. Iso akayat na kang agbakasyon. Ay Pepita, di mo patpat yan ti asawak. Kayat nakapadaksan iti matang mo. Iso at tilay pagbaganan. Salbag ka! Nuko nam anagbaawon ti pungtot ka ka. Kat saan pa yun? Ipatang na siya rin! Ay Pepita, ano ang asawak? Dito! Di yung panggatan ani sir! Di yung ituloy nga apakan mo lang! Apay, ada nga man ti baso ni sir! Apay, adi pa nasibsiban ti pungtot yung kankwa na kasi ti kunayaw! Takal ti baso ni sir mo, Pepita. Tumukno sa dilangit ti gurak kankwa na. Ay Pepita, doon niya ti bagbaga keng kanay tabakat ko. Kat di mo patpat yan! Anya ti kunat! Batay ka! Apay niya, tinong panak! Saan lang aday ta ti magganap mo no agsaukat ti saan nga umnaw? Pipita, dungag ka. Taibagak amin abasol ti asawa. Itan ama-amam no kasano ti kinapangas na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naluto mo't la amin ang dagati paborito ni Pipita aputahe. Jayla kari-kari ti saanen. Di nga rachuman. Bibing ka, kan ginataan, naluto mo? Pinaluto kiti sa balin. Mayat sigurado nga agbukirad tumanan ti pusit ko. Pika ato, anay sa gana apang rabi tayo. Bar nga, no adda iti dalan ni Pepita. Di pa imawa kaya. Tanpay nga rod. Itay pay nga uray ti awag na. Ay, siyan ko man tinangawag king kuwan. Jack nga rod masango. Si kaman tumawag. Ay, lobat yung cellphone ko. Dakpay na i-chance. Sige. Madamdaman to nga rodan nga awagan ta ni Pepita. Sabagay, uray ditan awagan. Urayin talatan, tikaadana.
Wen, pudno, Pipita. Agul-ulbod ti asawa ko, Pipita. Di mo patpatyon, dagiti magbagana. Salbag ka. Kayat mo, takagatan ka. Mabain ka, ama amwanda. Asaan ta akukwa, dagiti ipangpangas mo at kinabaknang. Salbag ka, mangibabayin ka. Ay, Pipita, panawan na kami pailaang ditoy. Tadua kami pailaang agsarita. Sige nga rod, sir. Saan ka kumano, Pipita? Tadapay rumbang, ama amwam. Madam? Kanya pa iti ibagam kini Pipita, aya. Bagayon, madam. Sakbay nga adaywan kayo kini, sir. Kinagpaisuna, caretaker kami lang. Sumusuprakan! Iso nga umay ka. Tayo taman ngagsarita. Allah! Sir! Sir! Saan nyo ayad ayo ni madam? Adamay kayak na maibaga, sir! Kamu to? In-deliver in the bed kan putin dagiti in-order mo akang kanan. Kan nalutom amin ang dagiti naduma-duma po tayo si data yung awan payment ni Pipita. Noon nga rod. Awagan ko Namin adon ginawagak ngam kanat birits mo. Sakman ti mang padas ang mga awad kinkwana. Aguri ka po boy. Sumbat na dati umawag. Sung patam tambom no sa dintayan na. Hello, Pipita. Kamutaw! Saan ka matuloy? Di pa nagbakasyon ko dito pugyasan? Anya? Apay? Di pinalubusan ti amok ang babae. Palubusan na kalaki di amo malalaki di umay kalata na. Ay, saan ang mabalin kamutaw? Diyak mabalin ang panawan lagi ti amok. Kaya't mat ti amom alalaki ang agbakasyon ka. Libasam latan ti amom a babae ta umay ka. Nadingidot kamuto. Diyak kaya't alibasan ti amok ang babae. Sos nagadupay mo ti linuto mi. Kan nagurdirak pa iti adu akang kanin. Iso nga umay ka na. Ala, pasensya kayo na. Kung talaga adyak makaumay. Aglalo kat agap ita na gito'y amaw. Ha? Diyak mabali na panawan ida. Ay, kasta. Imbaglaki din. Tatalugasot lang ti insert ko kadagiti makan. Apag sasangwan tayo ko makadapipita kamuto. Maragsakan ka tabasit lang di gastom. Natural Wes, tilang kay batugan ti talugasot mo ti kanam. Anya? Jay may sa bibing ka. Dua kay gatasuman. May sa soft drinks. Dua lupo ti manok. Dayta ti mabalin mo akanan. Anya? Kayat mo asawan. Tinak paramanan kadagiti. Dadyo maamasita kag merienda. Saan? Tadagiti lang imbagak ti kay batugan ti talugasot mo. Ket no kayat mo, aramanan ti dagduma, sana problema. Gatangem kanyak pupoy. Sir! Nimot madam diri mura nakakutsi. Papanan na. Diyak ka mo. Pati na matimbaga. Diyo dinamag no sa dino ti papanan na, sir? Awan ti ganas kong agdamag king kuana. Gapo, kadagiti imbagbaga na king ka. Sir. Agpaiso ka di amin ngayon bagpakakanyak ni madam. Kuna na, jay nalawa, apapaabangan yung adaga, kat kukwa kanumot ni ikit yung. Saan apod no dayta, Pepita? Ay, kat jay ngay apartment, sir. Kunapay ni madam, kukwa manon ti ikit yung jay. Apartment me dayjay. Iso asyak ti mang singsinger iti abang da. Oh. Ay, diyak ka muna sino ti patsik kada kayo, sir. Takunapay ni madam, agraman ti kabarbaro alugan yung kat kukwa kanupay ti antiyaw nga ada ijay Hawaii. Ay, di ka mamatpati ti asawag Pipita. Lastog dayjay. Anya? Tila ibagbaga na no kasjay ang makapungtot. Anya? Ay, sir, isal ko niya. Nay. Hello, ante. Anya, ada kayon dito Pilipinas? Kat on the way kayon aso magpad? Imawag itay ti ikit yaw kin ni sir, madam. Kat kunana, on the way ka no na sumangpot dito Pilipinas. Sa dinungarod itante ayan ni sir mo. Ta itili ko dan ti balay, madam. Agin inom iti arak. Anya?
Ay, inkaanawaan Pipita. Sigurado nga agwalan to lakit di manin no mapartag. Nakababain kiniikit na aliling no masangputan ng agwalwala. Eh, madam, nasaysayaan no da kayo ti mga nawakin ko nga ginumiti arap. Kada kayo mo ti asawa. Amangan nga ro no agapa kami no siya ti mapan mga nawakin ko na. Aglalo kat napudot ti ulok iti asawa. Tadot atraso na kanya. Eh, ikarigatan nyo pa ilaang asibsibahan ti kumilgil ayap apungtot yung kinisal, madam. Ipagpagapuyo ko iti paspasungadan nyo asa nga iliyaw. Saan ada tayo ti sanga ili ti sumangpet nga ikit ti asawa, Pipita? No di kat da tayo ti sanga ili na iti da ito'y abalay. Ha? Ano ti kayo ti asawan, madam? Maibagakken kan ita tagpaiso. Ta saan asi sa sangaw ni sermo. Eh, anya tagpaiso, madam? Caretaker kami laeng iti da ito'y abalay, Pipita. Balay ni Antililing da ito'y pagigyanan tayo. Intalag na lang kada kami nga agasawa, hindi na pa ni Haway. Ay, tukasta, awan balayo, madam? Adda, ng basit laeng abong galo. Iso ti napanak itay bigat na napangkodi na lusan. Anya? Amo, nga nung sumangpet ni Antililing, at palawan na kami lakit dito'y balay na. Gaputi, kaado nga atraso ti asawa kenkwana. Ay. Shaneng! Adagon! Ni Antililing. Ha? Danti pasungadan tayo, Pipita. Nagapam ka mo ito. Hindi balay da Beatrice. Ano timbaga? Impan ko dagiti naramid da putin akang kanan. Taila ko dalangan iti istorda. Tapno mapasublik ti kwartak. Ano niya? Sayang yan. Siyambok man no. Ipan mo itirip. Ta inutan ta amerindaan no. Agaputa di garden ta. Di ka pa kat nagbuhinasan no para kadatalatan lagi akang kanan. Kuripot ka talaga. Sumartin ka. Di ka amo ti sasawam. Sikat ti kuripot. Taamom ti mangan ngem di mo amo tag gastos. Oh. Kaado tamanan. Sige, kalabay amon. No, pinaila ko mong dagiti kankanan para kada tayo kuma, kada Pipita. Ay, di ka nagreklamo. Agnakem ka mo siguron. Ha? Kayat mo ti mangan ngem di mo kahit tag gastos. Mayat ayat ti kasta. Libre latan na kanayaw. Takaano pa'y anasursurom ti uminom iti arak na riyo. Wow, may talangan te. Atot problema. Anya ko mat problema. Idi do ta binulan mat kahit itad ko ti allowance yung agasawa. Kan adapay gayam katulong iyo. Wow, nantay. Pagdakpay nga ikit iyo. Dawan katulong ko iya Hawaii. Ti itad yung allowance may. Kot iso ti pang swiswildo mi kinipipita. Ala, bayat mo't ano kasta. Aguray ka pan. Ayan na, dagiti pinagatang ko kan kaama party. Kaya't ko nga agpadayata yung tonin doon pikat. Day tangarot ti problema kantay. Apa, awan na biro ka. Jak nagbiro. Anya? Kapay! Idin to tayong bagakmat kan ka bumiro ka. Iti parchan tayo abaka kas kada baboy. Awan nga ron ti kawarta kantay. Jak matimbaga akwar tayo ti paggatang mo kadagiti maparti. No di kat jay bayad ti abang ti kunak apagana ami ti ikatang mo. Awan nga ron na ibangkok abayad ti abang ante. Agraman ti abang ti apartment cho. Nagastos ko amin ta nag-blow attack kadagiti gagayam ko. Anya? Ay, salpag ka! Tiamo kat adadano nag-akwartak dito Pilipinas apag padayak. Ang pinusbus mo magayam, Obin! Oh! Naiko! Pinagsipat kayo magtananday. Makapugtod na kita pa ng gastos mo. Kadagiti naglakwam abayad ti abang ti dagak.
Agraman di abang ti apartment ko! Nante, sorry. Ay, sana makanay ti suri ang pagbayad mo. Iso nga ibang kami ti asawam. Tapumanaw kayon di ti balay ko. Anya, pagtalawan na kami, Nante. Wan! Tudas. Ngam ibati yun ni Pipita. Ta siya kung ti pagkatulungan na. Ingato, ti sweldo na! Ante, saan ka din ngagbaliw ti desisyon nyo? Talaga ka diya pagtalawin na kami. Wan! Pumanaw kayon di ti balay ko. Tadyak kaya ti pananggastong amin na bayad ti abang ti taga. Agraman abang ti apartment ko. Naryo, umay kan, itan! Lisanin, niwar na amin ang nakakagamitan ba? Umay kan, Naryo! Nya kamatan, nunay kat alis tumon ang nangirawar amin kadagiti gamitan. Gaputa awaan ng tirason, ngagbayag tapay dito'y balay, tiikit mo. Sa dino nga ro, ti papananta. Kapilitan, nga intan iti balay ta. Kanya, jak kaya ti agyan iti DJ akasla balay ti kalapatay. Salbag ka. Sobra ka mat unay amang iladawan iti balay ta. Awan pagturungan ni Pipita katulong ta, no ti pagayakaran ta. Isaanan asumurot ka data ni Pipita. Agbati dito'y. Tani antililing ti pagserbian na akas katulong. Ay sana mabalin ngagbati ni Pipita. Sino pa'y ti baunan ta? No di umay ni Pipita. Sika, tinangibaga ngawan pagyanan na iti balay ta. Samo kin din isuro? Unay ki din aya, ti kastoy agasan. Bakit? San ka man nga agin sa sangit? Sika ti akin basol no apay apagtalawan na tan antililing dito'y balay na. Sa anak nga agin sa sangit lang. Takas makita mat. Umaribasay dagito'y luwak iti ladingay. Andiyan na yan. Sir Naryo, gusto ti kuna ni madam. Nakayamot lang ti aking baso. No apay mapagtalaw kayo iti dayto ya balay. Andiyan na kapiyakin. Iti talaga abalayo dayto. Kun ti amok. Ado, ti dagayaw kun apartment yaw ti papaabangan yaw. Gayam, kukuha mo gayam ti ikit yaw. Ay, talaga anaangin kayo, sir! Gitaan, dadaye, miti nagibusan, iti istorya, nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat, tuy bida tayo, ani, Super Pepita. Sa pailang pumatan, naniliwa kayo, pabayadin kita ito, nga drama, tapos daw, makaiba ay tinaksak, ken liliwa, dagiti kapadasan, tuy bida tayo. Intan sumarunong naman di mo ko manipipata, di tag-like, ken at-subscribe, ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingig.